여러분 kissing face with closed eyes 오늘 뭔가 제 영상 콜이 달라져? 그 이유는 제가 원래 별로로 썼는데 ribbon. 아리도 써보고 싶고 필터도 좋고 kissing face with closed eyes ribbon. 그래서 한번 캡컷으로 편집해봤어요 victory hand hash. 근데 캡컷으로 하는 컷 편집은 어려워서 sneezing face. 컷 편집만 별로로 했다는 것 안 비밀 sneezing face victory hand hash. 근데 이거 이에 캡컷이라고 써있는 거 무료로 지울 수 있어서 한번 지웠어요 smiley face. 근데 오늘 영상 좋으면 다음에도 kissing face with closed eyes. 이렇게 해볼게요 smirking face victory hand hash ribbon. 이렇게도 쓸 수 있어요. 알아 tilde tilde. 좋아잉. victory hand hash thumbs up sign thumbs up sign thumbs up sign thumbs up sign. 캡컷 꿀팁 알면 댓글로 쓰고 가생네.